Nyob zoo yom, hnub no kuv yuav coj peb mus kiaj daim npuas xoj xeem na, heev keeb os, yog xyoo 2016 txog rau xyoo 2017 na yom. Peb mus saib kham tham ua ke lawm hais tias nws yog kham tham zoo li cas. Saib na, saib kham tham zoo na. Khob kuv yuav kiaj tom ntej no mas yog khob thib plaub loj na. Khob thib plaub loj na yog khob kuv yuav kiaj tom ntej no na. Nej saib kham tham zoo zoo na. Puag ta peb twb mus saib kham tham tag na yom, ces zaum no peb mus saib vib thi kiaj hais tias kiaj mus li cas na yom. Ok, cov ngưỡng khải kuv twb sau tag los li no na yom. Lub no yog lub xub uas peb yuav khij laib na. Ces tam sim no lawv hais tias xoj mas N no na yom, xoj mas N, N tam sim no nws nyob ntawm no. Ces peb yuav tsum tau thom na yom, thom ces kuv thom na, thom au ib buaj rau gam nang N thau rau A xuam rau I na yom. Ces tam sim no peb them kha rau na, vim hais tias P kab A lawv twb muab tag los na yom, thiab tus R no yom lawv muab tag los na yom, ces peb muab them rau yom. Ces thau rau hais tias ib buaj rau 0.03 gam nang N thau rau tus A no ces yog ib xoom ces xya lub xoom na, xya lub xoom na. Qhov no ces yog A. Tsis yog na, kuv them kha yuam kev lawm, tsis yog A, nws thau yog ib xoom cuaj ob xya ob xya xoom na yom. Ho P no ces yog xya lub xoom na. Xya lub xoom, ok. Ces tam sim no peb mus muab cov no sib buaj thiab, cov no no has xam li qub na. Muab ib buaj rau 0.03 na, nws tau yog 1.03 thăng một gam nang N thau rau hais tias, thau rau hais tias, qhov qub na, cov no qhov qub na, ib xoom cuaj ob xya ob xya xoom no na yom. Ces nws xuam rau xoom xya lub no na. Ok, xoom xya lub na yom. Ces tam sim no kuv rov qab yob kav hais tias xom mus tias yog tias 1.03 no ne, nws yuav yog tias yus muab sau pes lej xuam ne nws thau li cas no na yom. Ces nws thau rau hais tias 103 has rau cas? Nej suav kiag nram qub qab na yom, nram qub qab no hais tias muaj tsawg lub xoom na yom. Nws muaj ob lub xoom ces tsuas yog has rau 100 na, has rau 100 na. Nej nkag siab pob? Nej suav kiag lam cud no tias muaj tsawg, lam cud muaj tsawg tus na yom. Muaj ob tug ces tsuas has rau 100 na. Ces thăng một no gam nang N ces thau rau. Ces tam sim no ces kuv hais ngai ngai no xwb, nej mam mus sib khun na, kuv khun tag tawm los na yom. Ces nws yog 103, 103 no nws, sau zoo zoo xav, 103 na yom. 103 gam nang peb xuam rau 100 gam nang peb no na yom. Ces thaum nej muab 103 sib khun peb lwm ces nws thau tus saum no na. Ho yog hais tias nej muab 100 no na, sib khun peb lwm ces nws thau saum no na. Ces kuv vam thiab cia siab tias nej yuav mus khun na yom, vim tias kuv khun los lej ntau ntau ces kuv tsis khun tim ka das rau nej saib na. Ces nej mam mus khun saib nws puas tawm na yom, kuv khun los ces nws tawm na yom. Ces tam sim no ces los txog ntawm no ces kuv rov qab mus yob kav mus txog kiav kav lej kam las na yom. Lej kam las ces yog tias kam las khw kas no ces yus xam maj muab tus no coj los ua tib tug kam las na yom. Ces 103 xuam rau 100 kam las N thau rau hais tias 103 xuam rau 100, ces tag nrho kam las peb no na yom. Vim hais tias thaum koj muab kam las rau ces koj muab kam las peb rau tus sab saum no thiab kam las peb rau tus sab hauv no thiab na yom. Ces nws tau yam li no na yom. Ces tam sim no ces yog hais tias nej twb mus kawm kiav kav lus ka li lawm no ces peb kej nws mus nws txawv nws thiab. ເຮົາຍອເຈເນໝູເກີສົມຜົນໃຈກຳລັງລາວເນາະ ເຈເປເກເຈໝູເຈົ້າໝູເທຍ ຕາຊີເນ ຫົວຍອໝູເປົ່າຊື່ເນາະ ເຈເນຊິເຕົາເກີຢາມດາວເຈ ກູຈີໃຫ້ງ່າຍໆເຈຊື່ນະ ໃຫ້ເຕຍ ອີປົວເປຫານອີປົວ ເຮົາເນາະ ອີປົວເປຫານອີປົວນະຍາ ເຈເນ ຂໍໃຫ້ເປັນເລກສ່ວນເນາະ ເຈເນຈີຢວນະຍາ ເນຢວເກດກຳລັງ ກຳລັງຊື່ເນາະ ເນຢວເກດກຳລັງຊື່ ພາສາຕີນເນາະ ເຈເນຢວເກດຕູກຳລັງເອັນ ພາສາຕີນເນາະ ເຈເນຢວເກດຕູເປເນາະ ຊື່ນະຍາ ໃຫ້ງ່າຍໆເນາະ ຊື່ນະຍາ ວີໃຫ້ເຕຍ ຈອນໃນວົງເລັບເນາະ ໜຶ່ງຕຶຊິທ່ອງຕານະ ຫົວຍອໃຫ້ເຕຍໜຶ່ງຈິຊິທ່ອງນະ ເນສອງໝູຢາມດາວໜຶ່ງຈິຖືນະ ເນຈອງຈອງຢາມດາວນະ ເຈຍອໃຫ້ເຕຍໜຶ່ງຕຶຊິຖືຕາຢາມດີເນາະ ແລ້ວເຈເນສາມາດຢວກຳລັງເຕົ້ານະຍາ ເຈໃຊ້ເຕົ້າໃຫ້ເຕຍ ເອັນເທົ່າຕໍ່ເປນະຍາ ເຈໃຊ້ເຕົ້າໃຫ້ເຕຍ ຂໍ້ທີເປົ່າແຕ່ເນາະນະ ເຈໜຶ່ງຈຸຍເກລອເຊົາໂຕລີເນາະ ຊື່ນະ ໜຶ່ງຈຸຍເກລອເຊົາໂຕລີເນາະ ຊື່ນະຍາ ເຈຂໍ້ນີ້ຂໍ້ທີເປົ່ານະ ເຈເນໃຊ້ນະ ເນໃຊ້ຂໍເຕຈິງກະເຊຍ ເຈເນສາມາດຊ່ອງຕາໜຶ່ງກູເຕົ້ານະຍາ ໂອເຄ ຂໍ້ທີເປົ່າເຈກູເກລອເຊົາລີເນາະ ຊື່ນະ.